Tua la kisa bana Lai Siangtho simnate khong i tak ciangin ah, kei zong Sabbath ni pen lai ka om lo hang maw, lai ka om lo hang ka lungsim tang pen na om hi e. Bang ka lungtang sungah ka muh dan pen lai a te la a a pen cin cih ka mitkhan mu e. Keyboard mek ten zong mek dingin mah mu thei e. Ka lungsim pen lai a om veve dan maw, ka pumpi om lo bek. Ete nupi pawlkhat hiam pawlkhat lusu a ci lai. Tua dan mu thei lai. Tua te pangen in thuhilhna nei ding cih khong, ngeina dan khat maw, kimu thei e, kei zong na thangah mahmah ing e. Ahi tua ngaihsun kawmkawm a kong laitakin kisat kha dektak hi lai. Kisat kha dektak ka pumpi ka hi na. Nawk kha in kek lian, khe bel nawk lote ei cianga suakta mahmah ei leuleu ei ve. Ci bang dan hi na, kei om dan pen, lai sungah, denai lasakna sungah leitung sum khempeuh sangin Topa kong it zaw hi ci na. Ahi hang sum khempeuh sang ci, kei a bel tam leuleu hi na, ip lah hi leuleu ei ve. Ahi mun pang lam pen kei bang tui a duh ngei khol lo kai ve. Tui duh ngei lo ve na, lamdang kisa mahmah. Hualzinna bang hi leh, tui a ne ngei lo pawl kai ciang mi nong eng mahmah hi ve. Nang pen thuak zawhna nei ci. Hi a ngun lam pen tui duh cia duh maw. Tua na sem leng ka ceh khul ke zuahzuah ke, ngong keu hathat ke, nek lo ding peuhmah hi lo. Ka ceh zan nangawn ah zong duh hi lai kai. Zan nangawn ah zong a ne hi lai ina. Ka om dan uh pen ka ngaihsut ciang sum deih pen a tawpna ngen theih lawh cih i takpi hi. I baih i et ciang i sum deih, a tua ma na sum deih, a tua ma an lo kho ngam teng cih khawng i ngaihsut ciangin ah lunggimna haksatna te in ah hong tuamcip. Nitak khat lawmte khat thopuan neipa pen ciah mawk in ah nguah hi ding ci a thopuan phel in ah, tua leh a thopuan tawh ciah ko a ciah ding mah kithawi tek e. Mawtaw hong lem lo, hong kuan thei lo. Ko zan nih khong bang yak in ah lawmte khat tawh ah kihoho in ah, a kihoho sung pen inn mu kha mawk, ka inn mun leh tua ka mang sunga pen bang ai a, hih i musa nete in ah ong um in ah mawk. Ka la sai dip kuan dan ngen doi kei ei. Tua leh singtawng khan hong kipia in ah, i tua sa cin cin ah singtawng tawh vat ngawp in ah tua bang tawh. Tua leh ka lawmpa in ah, a bangci va pan ni a leh na khut ci in ah, hong thawng lian in ah, tua in hong thawng bilbel hi kei leh hong kawh, hong hopih kei leh pen bang teng a suak lai ding ngai thei lo ci hi in ah, ngam sung pen ei a ding in ah ngam ni lawm lo i ci hang in ah, ngam nin pen ngam sungah a om veve suak hi ci in ah. Tua ahih manin tun kingilna dong nei lo ka hih hangin ah, ka Lai Siangtho deih mahmah khat pen Mangmuhna a lian 14, a neu 13 hong sim ning ei. Sim sasa i hangin ah, hoih sa lua ka hih ciang sim mai ning ei. Tua ciangin vantung panin awging khat ka za a, tua a kipanin Joshua thu ah, a si mite mi hampha hi, mi hampha mahmah ahi hi, cihna gelh in a ci hi. Tua ciangin Kha Siangtho in, hi takpi hi, amaute nasepna thaman in amaute zui ding ahih manin a nasep ngimna pan un tawlnga in nuamsa in a om ding uh hi, ci-in a dawng hi. Hih Lai Siangtho ka muhna banah ka muh pak loh mangmuhna sung hi na, tua sungah bang hiam cih leh Pa Za Vah i min hangin ah ci, mite, ama thu-um mite kibawlsia dinga thahna thuak ding hi. Mite muhna tawh thahna thuak leh hehpihhuai mahmah ding hi. I Pa mai-ah hamphatna hi. Mi khempeuh in ama thupha a san ciangin ah eng mahmah ding hi ci ahi ve. Tua pen ka Lai Siangtho muh khat pen, hih lai-a Pa Mang Holy Seed, Pa Mang Kham Mang i nusiat khia hi na, ka pu Ngo bang dam lai na, tua sungah pen keima min tawh, keima min hangin ci na, keima thu ngenngen dinga, ahi zongin keima thu na ngenna sung panin a zadah mi zong ngom ding dan hi tua kai pen. Tuate pen in note kona hi zong, bawlsiatna, thahna, sisan luanna hong om dinga, ahi zongin tuate pen na sa het kon ci ahi ve. Note pen na ngualzawhna ding uh, ngualzawhna lukhu na ngah nading uh hi, hong kici, hong kihilh in ah, hih bang ka et ciangah pen kei thuak ding dan in ah ka tuat ciangin pen ei si le sa i ngaihsut teh kihta mahmah kai hi. Ahi zong i Pa in ah tuate na thuak zawh uh leh mi hampha na hi ding uh hi, kumpi lukhu na ngah ding uh hi ci in ah. Tua banah bang om hiam cih leh tua i Pa min hanga bawlsiatna a thuak mi a, a site pen Joshua Messiah i thawhkik hun mah bangin kum 1000 matna amaute thokik dinga si nawn ngei peuhmah lo ding hi. Joshua tawh tukhawm then maw, gentehna man Joshua pen tokhom kang mai-a a tu ding pa hi a, a ngei-ah eite tua banga a si ngamte hong tusak ding hi ci. Tua dan ka muh ciangin ah, cina lunate in tua thupha a kihawm ciangin ah, tua ama min hanga site thupha pen eng mahmah ding hi ci ahi. Eng mahmah ding in ah, tua pen hih bangin i et ciangin ah ka mitkha in zong mu thei in ah, tua bangah a si ngamte a thuak laitakin ah a lu tungah ci, aksi bangin a tang om ding hi ci mawk ahi. Tua pen i Pa Za Vah in a Kha Siangtho tawh hong ompihna tua lai-ah om ding hi. Eite thatang hatna tawh zo zo lo dinga i Pa Za Vah in ah hong kem dinga, aksi bangin mite muhna tang ding hi ci, a kilang lua ahi lo maw, kisel kip om ding hi ci dan khat pen hong kingen in ah, tua dan ka ngaihsut ciangin ah, tu laitakin hun i et ciangin ah, ei za pen kong kocing mahmah a, ahi zongin ah kuamah in lut ding hamsa a sak banah, hamsa het lo, thupiak zuih ding, sa ni ni tan ding, zing cianga kikhop ni mah banga tuni a khawl ni ding uh pen, tua pen kilaih ciau leh hi napi in a hiang hamsa sa in ah, ahi lo belbel zuih nopsa zaw ahih manin, amaute hi Pa Za Vah thupiak sawmte a zuih ding uh sang, tua ahi lo mah zuih ding pen deih zaw in, thu kihilh in ci mah tawh, thu kihilh in, tuate zuisak hi ci. Tua mah bangin ah tua i siate pen hnuai vengvang khol lo hi. Bang hang hiam cih leh zing ciang siate in vang nei mahmah ding a, pulpit ah ding ding a, thu tampi tak hong ngen ding a, ahi hang i pa deihna khat zong om lo ahih manin amaute pen hamsiatna thuak dingte ahi hi ci a ken a, i bang ciat ciangin ei pen bangmah lo i hi hangin tu laitakin ah i bangah i din lingleng, i om lingleng pen mi hampha hi hang ci-in ah ngen to nuam ing. Hih den a Lai Siangtho sim kik le hang. Tua ciangin vantung panin awging ci, vantung mi ahi ding hiam maw, awging khat ka za a, tua a kipanin Joshua thu ah a si mite mi hampha mahmah ahi hi ci. Den a i ngen mah bangin maw, mi hampha cihna gelh in a ci hi. Tua ciangin Kha Siangtho in, hih takpi hi, amaute a nasepna thaman in amaute zui dingin, zui ding ahih manin a nasep ngimna pan un tawlnga in nuamsa in om ding uh hi, a ci-in a dawng hi ci. Hih pen kua kammal hiam, Pa Dau a kammal ding ka tuat ciangin ah, eite a dingin ah tu laitakin hamsatna thuak dingin i om phial zong i Pa in ah ama thute eite sungah hong gelh khin ahih manin ah eite i hamphat dan cih khawng. Tua khit teh thu khat leuleu kong ngen nop khat ah, i nungak ngel bang pen khat vei mangah ka man a, amau bel lunglen hun zong nei ding, ngim hun zong om ding in ah, tua laitakin amau ngel dingin, a laizang ah mah tawh vantung mi in ah amaute thu hilh in Lai Siangtho tawh ompih hi cih pen ka mu a, lungdam huai mahmah hi. Kei bang i teng a ka om hangin ah hong ompih lam pen thei lo lai ka hih manin ah, nungakte amau ompihna ken bang mu kha ka hih manin amau hampha tuam deuh hi ci-in ah hong ngen to nuam ing ah. U Hamte pen a khuak uh i bah kingak tektek in, a khuak uh neu tektek ahih manin, golta ahih manin, a kingensa thu ahi zong pen tepteh theihna nei lo hi ci, telsiam theihna nei lo ahih manin, amaute pen a khuak uh kizial cih ta in tepteh theihna om lo hi ci pen kei dingin ka kituat a, kei pen tu laitakin nong muhna uh ah, khangno lai pianin ka om hangin ah, a teh mahmah ka hi a, i van pasal lak ah bang pen pangen tawh ko ngel bang, Luseite pau leng a putal pen ka hi uh a tek pen maw. Ahi zong pangen bang amah khanglai tawh tham lai in ah, kei sang upat tawh phial hangin ah, amah khanglai in ah thu tepteh thei in ah, aman deih bangin lungsim tawh kiduhdah thu ngen thei ahi ve. Kei pen tua ci lo, thu khat kivai kha leh, mangngilh in ah, tua nong ngensak hi a cih leh, mah tawh hi te pau. Tua te ka mangngilh lam phawk pan. Inn nuai a sik seksek in ah, tua leh phul to a sik pen, phul to in ah hong kidapdap. Tua leh a sik pen tan ding ah ka seh pen ka dawh leh phawk in ah, inn tungah ka kahto leh ka sik tanna ka lak leh, tua leh lengla khat nei in ka kiho leh ka sik tanna ka lak ding lam mangngilh leuleu. Tuak suk in ah, siksan mahmah ta e, a ci teh, ka na lak ding aw ci, kahto leuleu in ah. Bial nihna bel la thei sam in ah, ci bang dan, tuak cim nawn het lo ahih manin ah, thu ngen ahi zong hong hi gualgual ding, hai lo om nawn lo. Tua pen lamdang nong sak loh ding uh tua ngen nuam ing in ah, kei hun pen tua ciang hi mai in cin, i pa in hi ciang dong panpihna lungdam, note mai le pa mai ah ko suak hi mai tua ciang hi cin lungdam ei ne.